Markus Pajur, sinu esimene võit Estonian Cup sarjas ja milline veel väga-väga võimas sõit? Ja tuli lõpuks ka see Estonian Cupi võit ära, et olen sõiduga väga rahul. No mis see sõidu edusaladus täna siis sinu jaoks oli? See, et oli palav, ma arvan, et ma olen päris tugev siukse kuuma ilmaga. Et tundub, et Kertja järele see väga ei sobi ja kasutasin kõik võimalikud kohad ära, et nii-öelda see kuumus maksma panna. No sa kohe täitsa aluses, kohe hakkasid seal nõeluma, et korraks ette, siis jälle püüti kinni, et oligi see selline taktika, et kohe proovid, et äkki õnnestub. Jah, tundsin hästi ja hakkasin proovima ja kuna metsa vahel on kuumem ka, siis ongi seal temal samamoodi raskem ja proovisin ja üks hetk nägin, et nüüd on see õige koht, kus ma saan üksinda minna lõpuni. Kus see oli ja miks see siis nii läks? Ma täpselt ei mäletagi, kus kohas see oli, aga arvatavasti see oli kuskil, oli siuke Hans Krohe, vist see kiirenduskilomeeter ja pärast seda liivasem lõik ja nägin, et Kert tegi vea ja panin nii-öelda ajama ja vaatasin, et nad ei tule väga kiiresti järgi ja hakkasin oma tempos sõitma ja nii see läks. Kas nii suur üleolek, peaaegu sinne 2 minutit, et tuli see sulle endale ka natukene üllatusena, et see nii suureks see vahe kärises? Mitte väga. Et ma teadsin, et kui ma nii-öelda saan ennast ilusti käima ja eest ära, siis see vahe võib tegelikult käriseda päris pigaks. Ja juunad jäid seal 11 passima ka natukene? No, lõpus kindlasti jah, et nad sõitsid ikkagi selle teise koha peal. Kindlasti. No, mis mõtete ja emotsioonidega sa tänase päeva siis kokku võtaksid? Väga rahul sõiduga ja vorm on ka hea ja loodame, et see jätkub. Olgu, aitäh sulle! Aitäh sulle! Nii, kuule ka hea!